Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Gas cylinder kangbop ajok ahir ingtangrak hem me kecho. Pini niphai throksi arni adap porphai sirkep ra chitim apor malom Nagaon district keparlo Kuthari adunghet Natjan along inut Ahmed Ali ahem gas cylinder kangbop ajok ahir ingtangrak hem me kechopon. Pherangke atum kahumri dam ahut birta nangkepachinidun atengke alanglitum ahem humpurti kanahok aphai tangka lakh ni lapen soksang anparta kaprek kaprek ahormu seta nahokpon pusi birta ripdunlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. তিনিআলিত গৈছিলোঁ, পিছত তাৰ পৰা চাউণ্ড এটা পালোঁ যে ঘৰখনৰ চিলিণ্ডাৰ এটা ফাটিছে। পিছত আহি চালোঁ, মোৰ ঘৰত জুই লাগিছে। ৰাইজে বহুত হেৰি কৰিলে, বচাব নোৱাৰিলে। কাইলৈ মোৰ ল'ৰাটো অৰুণাচলৰ পৰা 2 লাখমান টকা লৈ আহিলে, নগদ ধন। মোৰ দোকানৰ কিছুমান আছিলে পইচা আৰু সম্পত্তি আছিলে, 5 লাখমান টকাৰ সম্পত্তি মোৰ জুইত জাহ গৈছে। একো এটা বস্তু বচাব পৰা নাই। হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, কিবা এটা মোক সহায় কৰক। মোৰ একেবাৰে একদম ঠাই নাই এতিয়া থাকিবলৈ। আৰু ৰমজান মাহ চলি আছে, মোৰ মাইকী মানুহ ৰোজা ৰাখিছে, মোৰ ল'ৰা ছোৱালীও ৰোজা ৰাখে। খাবলৈ ববলৈ এতিয়া মোৰ ঠাই নাই, ক'ত থাকিম, কি কৰিম? হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰক মই অনুৰোধ কৰি কৈছোঁ, মোক কিবা এটা উপায় কৰক। Dongphuda Weekly Marketing along Computer Coaching Institute akimi kangpupon. Lakha kre-isi Langpher constituency angkang Dongphuda Weekly Marketing along Bright Future Coaching Institute akimi kangpupon. Pini Jangmi niphai throksi labangso institute along keduk kelak mate BPL atum aphan akejoi pen longponji. Lapen labangso institute along Mathematics, Grammar, General Science lapen Computer seta charlipon longji. Labangso institute along first division long pulote All Assam along kedo college admission aphan akejoi pensi enponpo puta nangpachinidun. Lapen labangso institute along All India, Assam lapen Karbi Anglong arat do-an atum aphan seta charlipon longji puta nangpachinidun. Lapen pini labangso ajaimek along Jameson Terang asopo Aryan Terang pensi labangso institute akimi ingpuponlo. Lapen labangso institute along thanbang atum bang kre-throksi atum do puta nangpachinidun. Lapen labangso institute along nanglitum labangso number along humri damlote nanglitum klardak pen chiniponpo puta than nangpachinidun. Mobile number 8638153423. News Desk Report, Karbi Anglong News. Nelimen Jameson Terang. Neli isi institute ko, JT Tech Info Computer Training Institute. Lapen laso alogot pini ako isi kangpu thudo, Bright Future Coaching Institute. To neli 2022, sorry, 2020 aningkan pen neli chepaduk pen klem neli whole team pen cherap pen 2021 aningkan ahut All India top 100 institute angbong pen neli 40 rank chepalangdun. Lapen non 2023 ahut pusitame nelitum institute pen All India base pen 100 institute angbongsi, top institute angbongsi nelitum ta inutlo, nelitum institute. Lapen ladak nelitum institute along non admission solibomlo. Lapen non jitu computer training institute along abangke nelitum along admission abangke ekdom apunar 90% discount do. Anuttin abang putame computer charli ninghang pulote alanglitum dak vang pen admission lote itum 90% anta itum ako jodi BPL lo osomar keduk lapen ahem arit financial problem aphan pule itum bangkep atum aphan free admission ta piji lapen latum aphan jodi latum qualified jodi 6 months angbong pen latum jodi neli itum kelang pen nelitum institute along kam nangkeklemdunji ajakong do ba latum qualify pulote nelitum dak masi ako employee khang thuji, nelitum aro 10 members nelitum ako employee khanglang. Late la keduk aso ba special la jitu BPL family, jitu keduk nai nai atum, lasi latum angbong pen jodi nelitum qualify theklong pulote nelitum latum aphansi ako employee hisap nelitum khang pensi salary base koripo. Lalo, lapen ako nelitum la non coaching institute abangke class 1 pen class 10 an. To class 1 pen class 10 an abang lapulo, nelitum along mesen mesen teachers do, BSc teachers bang kethom do, MA kepass ta bang phokhan do, lapen graduation ta nelitum along seven jon do. So, lason Loringthepi Mini Public Health Center mate thihek pen MPHC along Swasthya Seva Utsav katalondun. Pini Jangmi po niphai throksi arni Phuloni constituency keparlo Loringthepi MPHC along Swasthya Seva Utsav katalondun lapen Loringthepi MPHC along keso kelang sitame kemesen ajok heloving heloving pen sitame keso kachelang atum vangbom lapen meponbom pusi chethanpon. Lapen mei along alohi aman pen nangkachetongdun lake Phuloni local MAC mate KAAC EM Kangbura Killing lapen Doctor Monica Terangpi, demonstrator Doctor PP Rajan Rao lapen Doctor Partha Pratim Sharma atum sitame chetongdun lapen Loringthepi MPHC in-charge Doctor Badan Chandra Kro pen mei chepatirpi ponsi bangso keso kelang amei mesen ingsamjin pen pachunponlo. Phuloni pen Aron Ingti Kathar, Karbi Anglong News. উৎসৱৰ আজি দ্বিতীয়টা দিন। আমি ইয়াতে আহিলোঁ, মই external assessor one হিচাপে আৰু লগতে external assessor two আছে আমাৰ লগতে আৰু লগতে লেচন অফিচাৰো আছে। আমি গোটেইখিনি আজি ইয়াত আহি চালোঁ, যিখিনি মানে আমাৰ মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যিখিনি আমি পাইছিলোঁ, আমি এইখিনি চেকলিষ্ট আছে, চেকলিষ্ট মতে আমি মানে গোটেইখিনি চাইছোঁ। বহুতখিনি মানে বস্তু আমাৰ ইয়াত আছে, নাই বুলি নহয়, কিন্তু কিছুমান আৰু উন্নত কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে আমি যিবিলাক চেকলিষ্ট আছে, বহুত আছে, মানে প্ৰায় 700 ওপৰ মানে ইয়াতে আমাৰ পইণ্ট আছে চাবলগীয়া। আমি গোটেইখিনি চালোঁ, চোৱাৰ পাছত কিছুমান কথা আমি মানে নিগেটিভ মাৰ্কিং দিবলগীয়া হয়, কাৰণ মানে বস্তুটো যিহেতু নাই, আমি নিগেটিভ দিব লাগিব। যাতে নিগেটিভ দিলে এটাই ভাল, ভৱিষ্যতে যাতে মানে ইয়াত আৰু উন্নতি হ'বলৈ কাৰণে এটা চান্স থাকে। যদি আমি চব পজিটিভে দি দিওঁ, তেতিয়া উন্নতিটো নহ'ব। সেইকাৰণে আমি ভালকৈ পৰীক্ষা কৰিলোঁ, চালোঁ। আমাৰ ইয়াত ইনচাৰ্জ আছে, তেখেতৰ লগত আমি যোগাযোগ কৰি বহি তেওঁ আমাক বহুতখিনি ফিডবেকবিলাক দিলে। আৰু সেই ফিডবেকবিলাকৰ অনুযায়ী আমি যিখিনি পইণ্টবিলাক আমি চালোঁ আৰু দেখিলোঁ, আমি নিজেও ঘূৰিলোঁ, গোটেই কেম্পাছো ঘূৰিছোঁ আৰু ৱাৰ্ডবিলাক চাইছোঁ, পেচেণ্ট ক'ত কেনেকৈ ৰাখে, কেনেকুৱা মেডিচিন আছে, কি আছে, গোটেই ৰেজিষ্টাৰবিলাকো আমি চাইছোঁ। ঠিকেই পাইছোঁ আমি, যিখিনি তেওঁলোকে ৰেজিষ্টাৰ মেইনটেইন কৰিছে, up to date আছে। ষ্টাফ এটেণ্ডেঞ্চৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তেওঁলোকৰ যিমান ষ্টাফ আছে, গোটেইখিনি আমি ইণ্টাৰেকশ্যন কৰিছোঁ ষ্টাফৰ লগতো। আৰু লগতে আশা কৰিছোঁ যাতে ভৱিষ্যত দিনত আৰু মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টটো আৰু ভাল হয়। আৰু সেইটো উদ্দেশ্যৰে লৈ গভৰ্ণমেণ্টে, চৰকাৰে এইটো এটা মানে পদক্ষেপ লৈছে, স্বাস্থ্য সেৱা উৎসৱ। এই গোটেইখিনি আমি যিখিনি এতিয়া ইভেলুৱেশ্যন কৰিলোঁ বা আমি যিখিনি এছেছ কৰিলোঁ, এই গোটেইখিনিৰ ওপৰত মানে চৰকাৰে আকৌ নজৰ দিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু এতিয়া আমি যিখিনি আমি ইভেলুৱেশ্যন বা এছেছ কৰিলোঁ, এতিয়া অনলাইনত সেইখিনি ট্ৰেন্সফাৰ কৰি আছোঁ। অনলাইনৰ পৰা তাৰপিছতে ডিপাৰ্টমেণ্টত গুচি যাব। ইমানেই, ধন্যবাদ। ছাৰ, আমাৰ মানে এম্বুলেন্স ফেচিলিটিটো নাই ইয়াতে মানে। হয়, হয়, হয়। এইটো ধৰক আমি এইটো এই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ নহয়, মইতো বেলেগ ডিপাৰ্টমেণ্ট হয়, যিহেতু আমাক দায়িত্ব দি পঠালে। এম্বুলেন্স ছাৰ্ভিচটো হয় তেওঁলোকৰ দৰকাৰ, কিন্তু চৰকাৰে এইটো বিবেচনা কৰিব। অকল এটা বুলি নহয়, বহুত আছে, মিনি PHCটো বহুত আছে। চবৰ কাৰণে কেনেকুৱা গভৰ্ণমেণ্টে পলিচি চেঞ্জ কৰে, এইটো গভৰ্ণমেণ্টৰ পলিচি চেঞ্জৰ ওপৰত কথা। আৰু এটা পাব্লিক ডিমাণ্ড যদি আছে বা মেডিকেলৰ পৰা তেওঁলোকে যদি জনাব যে আমাক লাগে নালাগে, কেনেকুৱা কি আছে, সেইটো মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ওপৰত কথা। নিশ্চয় তেওঁলোকে পাব বুলি আশা কৰিছোঁ, ৰাইজৰ ভাল হ'ব। হ'বনে? Thank you. Dokmoka MPHC along Swasthya Seva Utsav kepaman pon along KAAC EM Lunsing Teron chetongdun. Pini arni lake pirthe adangpi pen World Health Day mate Swasthya Seva Utsav arni pachetongdunsi Assam Sorkar ahin pen okpran kelang asai ahin pen kapinkhat pon ateng pen keso kachelang ahem along an sorkar pen kipipon ason amung lapen okpran kelang asahem along katorapon ason kedo-an kelang kacharipon thekji aphan alamtoi ateng pen pini Dokmoka MPLC along Swasthya Seva Utsav kepamanpon along KAAC EM Lunsing Teron chetongdun. Labangso Swasthya Seva Utsav kepamanpon along KAAC EM Lunsing Teron lapen Doctor Thaneswar Teron, SMO Dokmoka MPLC, N Korbe, AEE External Assessor Doctor Kalyan Kumar Nath atum chetongdunsi ingsamjin pen pechunpon. Lapen non kevangji Karbi Lammet Amei kepadoponji aphan mei kepadoponji ase charjulong pame nangji pu mathaponsi Rasinja Aklam Auditorium Hall along soundproof lapen floor tiles selampon bom along tame humri damsi mesen pen paklemponji aphan pinkhat tekanglo. Lapen hadak Rasinja LP School asahem asarnung tomon keponlap adim along tame EM Lunsing Teron ahin pen tangka kerap pajir tekang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Seva. Laso program jitu Gunotsav ason, laso ateng pensi dak pini raijyo sorkar nirdek ateng pen, jitu Chief Minister of Assam Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Sasthya Montri Keshab Mahanta alangtum anirdek ateng pen pini laso itum la Assam raijyo angbong konat ma la mini center rong rup ajo kedo lahai along jate obhab obhijog amokha kadokave report alanglitum pa-inspection toi, laso ateng si nelitum dak vanglo, lapen nelitum dak lang charilo, lasi do-an sita nelitum report tokponpo, laso report abangke Assam sorkar along lepo, lasi next action plan Assam sorkar along abangke nelitum ning thepon, ladak Dokmoka along sitame nelitum kenangji ahormu an abangke nangpiponpo pu laso ning theponlo, lapen inspection lo, report nelitum tekang. Te nangli pini dak kevang pen kipi thekanglong? Thekanglong ke kadokave ta do-et asonlo, sita dak especially abangke staff quarter lapen ladak se kechelang atum dopik. Lasi laso medical building abangke kenangsot lapen staff quarter abangke kenangsot. Lasi nelitum vangve aphrang sitame pini chingki kanglo EM la medical EM Surjya Rongphar kehai pen nelitum chingkilo, lasi ladak earth filling abang abangke alangli ahin pen 20 lakhs tangka nangpipo pusi pulo, lasi pini neli lethot sita inspection theklonglo. Ladak abang eneke clean ulo, sitame immediate abangke ladak paver block dorkar. Lapen paver block abangke PNRD department ahin pensi neli ahin pen non kecheng abangke lakh kep atangka abangke pachini tekanglo, annual action plan along thapponpo, klem paklempo la ningkan isi angbong. Non doctor ke non banghini. Rat atum kenangsot dolo pulangte nelitum council aphan medical EM in charge aphan chingkipo. Labangke kepavang iphan bor-iphan. Sir, pen. Kematha nai ke lake ahokpetlo, athe ladak itum ha Langlokso kadokave lapu Langhin, kadokave penta ladak mudi si kechelang isi center, isi point lo. Ladak abangke doctor ahin medam pen lapulo building ta kenai do, staff quarter ta kenai do. Lapen ladak kadokave jitu la si kechelang adim pulote ingthirjir kenai. Lasi ladak non platwork dolang, lasi lahai kadokave ta filling dorkar lapulo. Sir, non make ladak four bedded lasonsi chinipon sitame bedded pabarhiponji ma dak Dokmoka aphan? Lake non nelitum chingvai lang. Ako ke dorkar lo ke.